without God are religious. Let me repeat. Those men of God without God are religious. Any man of God who is not baptized in the Holy Spirit is a man of God without God in the Holy Spirit. And any man of God without God can or will never shake the word. Whoever in the history has shaken the word, he was first baptized in the Holy Spirit. Akakutu awanyaka sisa ilizwe ngegospel ingeka amandla kamoya. Alright. Then this prophet was separated on a warning and fulfillment. The fulfillment of the prophecy depends upon the warning. I want to give thanks to the intercessors of South Africa who prayed after I prophesied for what would happen in South Africa. They prayed and the hand of God was shown upon our country, South Africa. He brought the government of national disunity. The God of unity allowed the government of national disunity. He was protecting his people. Otherwise, he nearly crushed us. Just because of those intercessors who went in prayers, God decided, at least let me give them the government of national disunity. So that this was fair. He collapsed because you cannot lie about this term, unity. Unity comes from God. You cannot lie about the concept of unity without God. Where there is no God, there is no unity. Where there is no God, there is disunity. You cannot therefore acclaim the government of national unity, having left God outside and taken unspecified principles of Satanism. Sanumjoba uThixo nibize into yakhe ngeunity yakhe engekho kwakulonto. Dimeluthixo ngabasaphila, dimeluthixo abenzayo. Angikakali noba nonke ningandivukela. Dimeluthixo, i-government of national unity zange yakhona without God. How do you notice that the government is in unity? Unity is from God. The government should take the principles of the kingdom of God. The government should follow the Bible way. The Bible way. Therefore, there will be unity. Why is it always regarded in South Africa? To you, I call the pastor one. Oh, what I will make him party. Get a disunity. Unity. Kwilizwe divided, segregated. Jerusalem. I call no bishop of Nebo Basia. Some Bishop Shibo Tiny.
Africa is full of division, racial. As kind of way down, there is too much racism in South Africa. You cannot claim of unity while there is still segregation of color. Okay, tell me your political line, Shumaya. Ingxaki yenu abefundisi shem abazulunga abefundisi abangena political background kule era. Bangcwele abazulunga abefundisi abangena political background kule era. In politics ayingosatan, but involving yourself deep into politics, you sway. As a pastor, I'm not full into politics, but I know politics. I follow world politics. I follow politics of my continent. I follow politics of my country, and I preach the word. I am not a politician, and I don't want to be. And I will never be. But ngeke ube accurate, ngeke ube relevant, preaching the gospel in a country that is politically segregated, politically with unrest. Then you maintain why you just preach the word. Abantu bashumayeza, they are affected by the politics. Abantu bashumayezayo uba ngumfundisi othi politics sozungene politics andikho kuyo. Basishumayela abantu abasizigede because of politics. Abasebenza abantu ababuka, they are unemployed. Banedinga. They are unemployed already. But I'm preaching unto them. Tingene ngoba kakhulu umoya. Abo bantu aba-affectwanga ngumoya bewikishe, ba-affectwa si-politics of the country. Nikhona abangcwele. All right. Okay. Why ungafunekanga singene deep into politics? In politics, spirit. Kona ngizokubeka. Ukuthi la ngizokubeka. Uyafuthela bana kile ngizwe kakhulu. Isaba. Ebangela kandama into abanye uthi kwa ngipisi vele. Did God to please me back to this message? Uthixo into angayiphinda is because ufuna understand. And the world belongs to God. Don't worry. The world belongs to God. Psalms 24. Ihlabathi ayilona Satan. Sevana uSathana akanamiswe, akanahlabathi. Yonke into esemhlabeni nayo udaliwe. Ezekiel chapter 28, noSathana wadalwa. He is a created being. Sevana, what God was willing to unveil unto you? The system of Antichrist. The system of Antichrist controls the government of the world through politics. Remember now? The system, Antichrist, by the way, is a system
health as a department, education, law enforcement, security, social jojo, in this system. Do you get me? This system was not in any time. Therefore, Antichrist is a system that operates directly. Then, in this system of Antichrist, devil governs, devil rules the entire world through this system of Antichrist. This system of Antichrist has 3 legs. The first leg is a political leg. I want to show you the spirit in politics. God wants us to know politics, but not to enter deep into politics because of the system of Antichrist that is in politics. You get me now? Once ungena kwi-chain politics, I don't care about tongues. How feel about udliwa imvuthu ujoyine in politics? Sinomoya waso. The spirit of politics is the spirit of Antichrist. Ngifuna abapolitiki ngiyaba-challenge. The spirit of politics is the spirit of Antichrist. Therefore, he rules using the first leg, the leg of politics. The leg of politics operates governmentally through presidents. This leg of politics operates governmentally through state presidents of all countries in the world. No way to laugh. Ngaphandle kwaseBurkina Faso. Second leg kulebisa is the leg of economy that manipulates finances of the world. This is the second leg that manipulates all the finances of the world through a concept of currency. Udlala ngegama ethi currency, $1, $1, $1, £1, udlala amagama zidengana zawo. Yabo vele they don't do something. I said, I don't see all the time. And I should not start with them. I don't tell me. The one says, name whatever is smaller. You have the power. Yes, yeah, I was up for life. So that they need the pump. I must have got a pump and go back to the inkunzi isemathuneni namashita noma lezenjeka omshita phakathi kanti ikhona indawo ekuthetha izinto ezintsha ezifuna thina abantu batsha kana mashasa kuyona ikereke shabu inakhala mashasa yanoleka mangeza ngawe yamashita kaya mashasa nambona kwa umfura hallelujah. Hey, tina ngoma yana yeziko
ekhwele mambuyele ngomeditha kuyivuselekile jamtholo matita wevangeli kaitholo matita wevangeli sendila pakum sendila pakum jamtholo matita Without Christ, the most influential who has established our church, without the Holy Spirit, sivusa uSathana songeza umlenze watoni westart watoni religion. Hence now, nibona eTV, most of you believe as into nizibona pa eTV kuthiwa miracles. Aizo miracles magic there. All those apostles of Zobuko, all those false apostles, all those false prophets on television, says the man. There are few apostles of God who preach in television. I can say it's only 2% or 5% of pure and true apostles of the Holy Spirit. Where's the miracles, signs, and wonders? Those are magics. That's divination. Those are divinators. The apostle, the prophet, overland the soul, babole papa. So ufundiswa ngesono. So abapostile, miracles, signs, wonders, ezingena-thutho bethetha ngobungcwele. Bayayifuna iBhayibhile but abayiphili. Bayayifuna iBhayibhile but abenzi yona, benza ifana ngalo. But ibanga lithule twala as if the church, that is religion, man. Uyohlala njani religion neChristianity? I-religion yohluka kuChristianity nge-presence of the Holy Spirit as well as the power of the Holy Spirit. Kande sithi asoni kwaChristianity nothing else wrong. Umfathe basho ushora share. Umfathe ngamanye kanti lokho yazi into watasha nangoku andiyamyeka tivele ishoke twekhe ezokuba udonto. Kange ndithi asina sono. iBhayibhile
impilo yethu ngu-1 John chapter 1 verse 8 and verse 9 uthi ukuba sithi asinasono siyakhohlisa inyaniso ayikho kuthi athi verse 9 if siyazivuma izono zethu ulungile na uthembekile uThixo ukuba sixolele izono zethu asihlambulule kukho konke ukungalungisi kwethu khange ndithi iChristians asinasono ndithe bonke abapostile bobuxoki sozubeve beshumela ngesono nobungcwele khange ndisiholi ukuthi ngenatsho ayishoyo iBhayibhile ukuthi 1 Peter chapter 1 verse 16 yathi yibani ngcwele kuba nami ngcwele kwaba abapostile abangashumela eholiness ayikho le Bhayibhile kubo elilizwi lesono elingumaKorinto yokuqala chapter 6 verse 18 elithi ubalekele umbulo kuba sonke isono asenzayo umuntu singaphandle komzimba ke owenza umbulo wona umzimba kwezi iBhayibhile zakho ayikho yemangcwele ndifuna ukushumela ngam njengomphostoli anaprofesa ndinenyama savana ndinegazi andilothelwa one. There are 3 types of things. Ukhona abantu abazalwa benganambancwasology akukho komncwaso lo wafa noma uhlele intombazana kuyafana uba into uhlele umfana kuyafana ulithelwa elizelwe njalo. There are few of that kind andikho lokhu yalolo. Secondly, kunamathelwa athelwe ngabantu ake ndinomzelo wami omhle. Imost yamantombazana aphoqa ngamadoda ayasindiswa, which means amadoda athena intombi shosindiswa. Phoqa umuntu angene uJesu, phoqa umuntu afune inkosi. So amantombazana athelwa ngokwaniwa ngabantu ngamasoka. Most women singamathelwa zithelwe ngokuphoqwa siziphakamisa. Phoqa umuntu mfuna kuyesu. Ngamathelwa ke athelwe ngabantu lo. Amen. Right. Noma kulona ndiyindoda akukho kwantombi eyaliphoqa nafuna Yesu hayi yayiphoqa nifuna enye hayi akukho kwantombi la eyiphoqa na ndiphoqa yabona ndiphoqa ngathini ndifuna ngaphezu kwayo nophoqa yona yandikhangela lento bendiphoqileyo ezoyibetha ngayo kwelandelayo. Ndifuna into ezokuyijonga lento endalileyo longenembo ayilandela. So yayindimo soyikhetha ndalukakhethwa. Hallelujah. Angisashumela igospel la. Ngikwazi ukushumela igospel. Okay, let me tell you. Do you know why igospel is powerful? Let me tell you the truth. Why my gospel is so powerful? It's because I follow Paul. Amaxesha amaninzi before Paul preached, ubekazi bandisuka athi ngulowo wayewatshutshisa amakholwa. Zake natshutshisa amakholwa mna ndithethe lena nditshutshisa mna. Ndibhila engandingqina mna ikhona jongayo abantu abaselayo once uthethe nawe babona yini madoda singoba leliyodwa bayakhwelela bafuna ukuyeka ukusela ngenxa yakho because uthethe kakuhle ngento osuka kuyo. It's a good testimony to preach about what you did in a positive way as to win abantu abasekuyo lonto. Uyangifake ngo xa usese
usesekwaleni alo ndiyavana ngivakala ngiyeka xa usesekwaleni usecubeni ukwi-drugs usemantombazaneni ukwelo hlathi ukwelo hlathi mamelayo ukukhutshwa kwam kweliya hlathi mandingashumayeli ukulitshisa ihlathi kuba ndiphumile awulive nansi ingozi yabantu abangakwazi ukushumayela utaphuma kwela hlathi angazicingeli ezazilwanyana ebekade ehleli nazo edla nazo asuka afaka umlilo nalitsha ihlathi ezilonke ndingaphandle le nto yazuxa ushumane kodwa phesigarete sofuna ivesi etu ubona umuntu uhlezi wenzini open air zakana ubona mara umuntu ekhona intombi yakhe lo muntu ufile uyazihambela indlela yakha ubeke izigili ngasendleleni eyahamba izithandani ziya izithandani endleleni yazo uthetha uyesu umisa uyesu zidlule abaxhaba babavangeli they lose a lot by winning men tena ngomnqamlezo aphula bekhona ajika umuntu yebo ingaba nambi ngasengalandela na kulena wendikulo uthi hayi nawe ngikhona abantu bami ngiyafundisa ngawethini how to evangelize ayilobi ifishi ngombona yimpuko iloba ngombona sokhilisela ubona ufuna ifishi khangela ifishi lidla ntoni usisi into edwayifishi wefishi okomgqibelo imost yabantu hayi ndikangela imost yabantu into abazenzayo abazithandi umuntu osela utywala kakhulu akasathandi usela umuntu ojola kakhulu akasafuni ujola umuntu oziyobisa inga angaphuma kuso ubanjwe ntoni ngumoya wokusela ngumoya wokujola ngumoya wesigarethi ngumoya wento ayidlala sevana akasafuni uyekuyathi akasafuni kuyenza ufuna ukuyiyela kuba nje ngumoya umhlobo wami uMaxili uboniswa nguThixo ezomisa inteke abantu belambile yeva uthi waboniswa ungayenzi lento yoba abantu abalambileyo bangathemaphi sibona sishumayela abantu belambile sibabethe ngokudla singabanye ukudla sinayithende xa sivangela sikuphathe ukudla bakubona abantu babe bekulambele bekunqamele kusuka endaweni babanye ukudla abantu ubabethe ngokudla omthuna ngayowa so umfuthi ngoboniswa abantwana belambele ethole professor yamapi wakhulu abantwana abadlawa is because igospel yakho ikwata ebantwini asebetheni belinde ukuva indaba ezilungileyo wonke umuntu xa unomlandela isono angaphumi kuso akasasifuni but uxawe yindlela angaphomuka ngayo kwesisono yiyo le nto thina abapostoli asidili naleto ibonayo sidila nomoya owenza into enze lento ethaselithi singabahlanguli sibamba lo moya sikhuphe lo moya emntwini atsho umuntu akwazi ukuphila ungcwele sikhona isono Hosanna,
abapostile aba-religious but did umpostile kaThixo ndithe ndinenyama ndinegazi lithi andizithenanga andithelwanga andizalanga ndinjalo kodwa ungcwele kumele ngoku ndisazwa ndizalelwe esonweni yakhawula nguma esonweni ade athi ku-2 Chronicles chapter 6 verse 36 kuba akukho mntu ongoliyo ide ibhalwe brackets kuba akukho mntu ungoli yandiva uPaul incwadi yamaRoma chapter 7 from verse 14 uthi imvelo yomuntu imbaka uPaul lo indoda ephumele ingenamfazi akuthiwa ndizamthola imoto bendizawuthenga lento bayithenga ngoba awayelonke umntwana ongumfana okanye oyintombazana ongazange wayitesta isex makangabi sayiqala ivuka right umntwana ongumfana okanye oyintombazana ongazange wake wenza isex makangabi sayiqala ngani ngoba ubungcwele bumnandi emntwini ongakhange wayiva itaste yantoni yesex andiyazi ihistory kaPaul but ndingathetha ngayo ndingamanalyze biological. I don't have any history about Paul whether he once had girlfriends, but the only thing I know, he had no wife. Let's say he never had a girlfriend. Kwakungabalula kuPaul to live a holy life. The husband is a closet because I'm a teacher, the biology. You don't know anything about the effect of hormones. The Elani itishana as scientific. I-hormones zenza ntoni emntwini ukuthintela ubungcwele. Niyandeva? Then umuntu ongazange waqalisa kwanto sexual intercourse i-blood stream yakhe umzimba wakhe awunokumsokolisa njengomzimba womuntu oyokuthesta lento. Uyandiva na? Jonga ngwena nishunyayezwa i-holiness itishana eyazi the-holiness. Indeed, Paul never had a girlfriend. Kwakunganonga bikholula okungamnazimani because i-blood stream yakhe zange yakonetha ne-blood yomuntu wesifazane sewani. Mamela ngizondiphethe emhlabeni asikho isono esisokolisa njengesono sesex. Andishekile ngoba yeself-pray funa sima lonke balele funa ukuthi andincede mina. Asikho isono esisokolisa abazalwane ukuze bangakwazi ukuphila impilo engcwele njengesono sokubulo. Israel umzalwane awayo awele entwaleni. Israel umzalwane awayo awele entolweni. Most yabantwana bakaThixo xa bewayo babona isono sesex because kwayiBhayibhile ikononondisile ngaso andithi. The book of 1 Corinthians chapter 6 verse 18 ubaleke
kungaphandle komzimba, ukuqonda kungaphandle komzimba, ukukhweletha kungaphandle komzimba, ukusela utshwala kungaphandle komzimba, ukutshaya icuba kungaphandle komzimba, ukuhleka njalo njalo phansi. Isono esingaphakathi komzimba sisono elishela amagazi. Isono esingaphakathi komzimba sisono elishela amagazi, because lanto ethombeni is a blood but white color. You share that white blood. Therefore, hiyo lento kusesona sono uSathana asisebenzisa kakhulu. Yintona mandishumana lento. Ndifuna abapostoli bobuqobi ohluke kuthi. Ndishumana ngesono. Ndifuna abapostoli nabaprofeti bobuqobi ohluke kuthi. Ngantoni? Although sinenyama efanayo nabo, sinemvakalelo efanayo njengabo, sinayo yonke into umuntu anayo emonisayo. Thina sekunjalo asijiki elizwini lesono, sithethelele isono, sikome isono, sivulele isono, kuba thina qala sisohluleka esonweni. Lebasabana, igospel kaMoya Ingcwele iqala esonweni. Akukho ukushumayela. Igospel kaMoya Ingcwele singaqalanga sadila the concept of sin. And how to be shepherd of the world of the prophet. And abapostile abeshumayela lesono. Abapostile abeshumayela ngokungcwele bethetha ngesono, abathethela ukubona ngeke ngiphinde ndiye kulekamo. Sithetha ukubona asidalelwa ngasono thina kakade. Thina sidalelwe ukunqola ubani uThixo ngemizimba engcwele sebani. Thina abangcwele eyona nto efuna ukuthi kukuweshipha ubani uThixo, praise and worship ngemizimba enjani. Kodwa sizalelwe phi? Uthi kuphona ndifuna ukwenza okulungileyo asuke emalungwini omzimba wami. Kube khona isono. Ayisendike owenza oko, seyisisono esibiyo phi emalungwini ami yandiva. Abesethi lokhu ndiyabulela kubani? kuYesu. Manje mamelani, abapostoli abedila nesono badila nomoya. Sibani? Asidili nesono ngegaqa, ngesiko somuntu. Sihlangula umuntu esonweni ngokungalaphi emoyeni obangela isono. Ngamanye amazwi, thina abapostile sibona umntwana ezithuwele ethenini. Yena abantu uzosho ukuthi uthuwe esikole baphasa uthukela umkrestu. Ukuthola uthele imali ngokuthenela mama. Xa umntwana ethwele because they tell English na colonize. Xa umntwana ethwele you colonize you 2 years course. Ukuni toilet uhlamba ntoni i-toilet sebona
Okay, umhlambu umntwana beqina lithi uke umntwana ke ngokuchitha amazwi uchitha naye. Useva umntwana ebuweni, useva umuntu esolweni, asale umuntu eklini, isono simkile kuye. Yilento kuthiwa singcweleke. Ubungcwele bulele kulonto yokuthi umuntu osesolweni, umuntu osesolweni manxele ninabaletha abasesolweni imboza limaza uthini. Kami ngothi phansi umntwana phansi. Umntwana phansi ya okungathi awudluke ngoba ungakhala inqa ayina ngasizela bazwana. Bas umuntu esesolweni amamusuka izalothi lihle. Yabantu wena isono into enje. Ulihlala funa isono. Asiyamkhangela sithi awuso asiwakhanti. Ulihlala abantu kana bengafuna isono sefa. Wo samlawu. Isono senza lento. Simusa khona siyabona. Uyeva? Afika umfamile ayaya kubi. Avela ancedisa abuthaka. Uyabona usengamini ufuna ukuhlangula ugcina nomoya owenze wanje khuluma umntwana uthi ayoba right ingathi ngibheka khona abantu abangoma thantu uzojoba no yilani mama ngiyadila ukuthi hallelujah ikona mangwana isakujumana each one way bachati nangomso uzokhuluza ngesiporo ba asimanzi ekhaya polana but lesono lefuthi abantu asizokwazi ukufa isono singathilanga naso okay then which means ndibone nami ke ngoku ndifana nawe sivana which means if the Bible sakhawa esonweni lithi Psalms 51 kwabantwana ithi Ntshumayeli chapter 7 verse 20 akukho umuntu omkhulu ngebaphela angole behlabathi abantu athi Matthew chapter 5 verse 28 ngokuyikhanuka inkazana sele unhlelezile sivesi zesono zininzi bangcwele ivesi zesono more than ivesi zeholiness sibani uThixo ubesaza into ezawusokolisa abantu bakhe apha emhlabeni ukuze bangakhokhwele sisono manje benevesi ezibonisa abangaphambili bahamba kule ndlela yesono kodwa baphumelela sibani then umahluko uthi abapostile bakamoya oyingcwele emveni kokuba isono sisithathe isile asisishiyi isono silenga as if sishumana isono after isono usibonisa ubungozi baso abantu ubabonisa baphuma kanjani ke pho kwesisono sivana ukuze kube khona Proverbs chapter 28 verse 13 osigubungelayo isono sakhe akayikuba nantoni nampumelelo keyena osivumayo asishiye isono ngokwenza nantoni inxa yabathethi ukuze bekhona First John chapter 1 verse 8 and verse 9 no First John chapter 2 about the sin bekulungiselwa ubungcwele. God will be too much unfair if ubebeke invest the holiness zanit invest the soul sambala ndiyamthanda uThixo ubeke amavesi esono amaninzi kakhulu kunamavesi antoni eholiness then
Why amavesi eholiness embalwa siyakuthola? Amavesi eholiness embalwa is because abanami teach. You got about yeah, phanamanendawo. Tifuna lento yesono because ngeke uAfrica back to God wangcwele simastalishe singadisciplinanga ngesono. Mamela ngokhazo khulu. Okay. Kwalapha bebize masengiphaka ngalendizwe. Bangcwele. There was no kingdom of darkness. Yayingekho i-kingdom of darkness. There was only one kingdom, the kingdom of God. Titela abantu bakalive, bada wethu, you followers of this message, I've just diverted from what I was supposed to do. Who diverts me is the Holy Spirit. So it's not that I've changed. Ningandithandazeli, ningandifasteli, ituthatha idliwe imessage. Ayidliwanga nje. Kudliwe wena. Uthixo ndiyamazi. Ubone iweight yale message yeprofesi wakhangela abantu wavuma izulu wathi mandikale ngezulu ndingangeni hoho uselezo sezamnazi manihlangule so that tomorrow singene neprofesi siqhubeleke. Amen bazalwane. All right. About sin. If you want to teach about the soul, who's about the soul? I hate people who fear sin. They are the food is an amshamba. Who tell the soul is soul? The color, man, teaching in the dark. Ezekiel chapter 28. To another Mutimo. The angelic host. Ezekiel chapter 28 tells the Lord. When angelic host, kukhona angels, ne archangels. Kube ne archangels. Eyayibizwa ngoba ngubani? NguLucifer. Le archangel enguLucifer yayisebenza lo msebenzi okunqula, praise and worship. Ngona msebenzi eyayifisa uThixo ngawo kakhulu, to praise and worship God. That angel yayingubani? YayiNguLucifer. Hence ngoku ayifuni praise and worship ibegcwele. As long we praise and worship ingekho ngcwele, akanamsebenzi uSathane na akayifuni praise and worship whole, because yena wayenza i-praise and worship as a holy angel by the name of Lucifer. Right. Ezekiel chapter 28. Akukho kwasono ezulwini. Sakala ke isono ngaye. Ikhona. Sakala isono ngaye. Ukuqala kwesono kwakho ubukumkani obubili bakhawukela wazenzela bakhe. Waphuma kwi-light from the kingdom of light, the kingdom of God. Wazenzela unomgogwana, which means uba ngaba anizimameli intshumayelo zami ezibili. Ngeba ndithi ngoku njengoba ilizwe liphethwe ngepolitics, nge-religion, nge-economy, ziphethwe ngunomgogwana, ziphethwe ngumuntu owaphuma uThixo wazenzela ikingdom yakhe. Hence
to follow his kingdom using politics, economy, and religion. Kuthe akuphuma uThixo akaphuma yedwa, waphuma nomkhosi wengelosi zikaThixo, waqala bakhe ukumkani, wathatha okukaThixo wabeka eceleni. Abaphela okukaThixo obukumkani baqhubekeka, but waqala iphulo lokuba athathe abakaThixo afake lapha. Ngikholwa abantwana bawulale iBhayibheli jonga ngo-Isaiah chapter 28 verse 16 uqala kwesono sasingeke tu emhlabeni. In fact siqalekela ngomoya isono lutho emhlabeni, right? Isaiah chapter 14 verse 12 upheli na ukuwa Lucifer uthe aba exabene noThixo phaya phezulu emva kwemfazwe yaba khona wayowa wawiselwa emhlabeni wafika umhlaba wokuqala nothi ndosikuwo wawonakalisa wonke. Then uThixo wawuguguda nge-first floods umhlaba wokuqala othe wagugulwa ngesono. Siyavana? Then ngoku kuvalisha umoya ongcwele kuhlaziwa umhlaba awuqalelwa, uyahlaziwa umhlaba owamoshwa ngubani? Wesabangolwesibani uSathane. Then awuhlaziwa umhlaba abe isibele uThixo ezidalela uhlobo olutsha lwabantu abazoqhula njengaye. Ngithi udala uhlobo oluzonqula njengaye ngokuya wesengusi ngoba bakhona abantu abangcwele. All right. Then ekudaleni kwakhe umuntu amenza afane naye one, ambeke egadini emyezweni egadini yaseEdeni, emyezweni yaseEdeni abesenika ntoni idominion kwento zonke zehlabathi. Okay, ngibona isenguye nengelosi kuphela, akukabikho umuntu ofanelwe kule. Then into ayenzileyo nansi, kwaba khona umuntu kuba engumoya, is illegal for any spirit, either God or the devil, to operate without the body. Seven. Uthixo ofuna ukuthetha nani uthike ibhodi yakho, because uthixo akakwazi angathetha aviwe ngabantu bangabale abantu bafe. Seven. Then ungena kwibhodi ukuze athi a-operate. NoSathana wangena kwibhodi because uSathana usebenza ibhodi either eyesilwanyana, eyesinambuzane okanye umuntu. Wakhetha ibhodi yesonweni mangcwele ndinandihithi yesono so that ingaqhathwa nguSathana. Ngikholwa ngani? Then akuba umuntu ezelwe, what? Akukho sidalwa esawuhlabelela. Akukho mntu ozaphila ungcwele ophuma ndini. Akukho mntu ozohamba ngomgqoko ebemthokwe ngalo. Akukho mntu ozoba perfect. Ndikhona. Akukho mntu ozoba holy. Ndikhona. Loo nto ndawuyenza ngesono. Mamela. Genesis chapter 2. Asiqali isono ku-Genesis chapter 2. Siya-injectwa, siyatransferwa, siya-endoswa
ngulo ebesikuye qala ubani inyoko abantu uSathane ngikho kanjani. Then Genesis chapter 3 usibonisa the impartation of sin, which was already contained through death. Efuna abantu bafane naye ngesono, yabona right. Wona ke umuntu usikhola kanjani saqala isono sa-operate empty. Imamela kanjani yazi iBhayibheli wathi uThixo ngizamthanda kanjani lo mfana manje zikhethele uhlanga olunye ngo-Abraham. Abanye abantu ake mangenze kanje ngaqala kanje mamela manje u-Abraham uzolande manje ufulele u-Adam no-Eva Thixo babenza abantwana bakhiqize bathe bakhona abantu walandela ngesono. Ulandele kanjani ngesono? Wenze kanje ndithe wathi xa emka ezulwini wabephathe ingelosi wasuba ingelosi zakhe wathatha izingelosi wayozilalisa nabantu siyabona. Then kwaphuma because of imbewu ayikho phiyo yengelosi kaSathane umuntu wakaThixo kwaendaba kucorrupteka imbewu yonke ehlabathini. Imbewu yonke kaThixo yacorrupteka because if 50% ngoku emntwini yakuThixo nanga 50% yakuSathane. Ukuze uThixo asipe uNowa nendlu yakhe yonke baba ngabantu abambewu ingekho corrupted sebanjani. Then uThixo othanda ubungcwele wakhukulisa wonke umuntu oyemdalile because ufuna abantu bakhe babe holy. Ikhona abantwana niyibale ukuthi kwamka wonke umuntu bakhona abantwana zengebo kuzoqala afresh ubakhotoni kwabantu emhlabeni khona right. Nansi lento ephinda abantu kwabantu basibhozo basalayo kuShem nomkakhe uHam nomkakhe kuJafet nomkakhe ku-Abraham noNoah nomkakhe kwasala abantu abane qha in the world bengenasono tu because bengenasono bakhe they corrupted by sin. Hey, wamleka umuntu uSathane ngesono. Sibona izokala apha kuthi le owethu ozala thina uHam utata wama-Afrika asuke yena abone utata wakhe ese ongubani onguNoah. Then ngokwe-culture yabo kanti imcabulisile uNoah lento waze akamsikelela ubani unyana wakhe uHam. Endibona kwaba khona inzondo ayikophelele. Endibona uba kwakhula inzondo kwindlu kaHam ngokungasikelelwa kwayo babe abanye bethi besikelele. Sibona kanjani lotho? Sibona ngokuthi konyana bakaHam inkulu kaHam enguKhushi izeke inkosikazi enguSemiramis bazala abantwana. Kwabo bantwana babazeleyo kwakhona unyana ethiwa nguNimrodi. Nikhola abantwana abazimbangi bethe kule mbiza ye-kingdom of darkness akukho bantu sebani isenguye nengelosi zona ezithi
Right. Baza ufunyanwa kanjani abantu bengubo? Abama-African mamela. Ngum-Afrika. Emaqaleka ngayo ngoba uSathane kwi-kingdom yakhe afumane i-human beings through uNimrod. Ukuqala kwento ekuthiwa ubukumkani babantu obabungazange babakho ubukumkani babantu before uqale ngom-Afrika uNimrod ubukumkani kodwa obukumkani ke bobu bathinjelwa bonke kule mbiza. Witchcraft iqale ngom-Afrika uNimrod abelungu i-whites ukuthi witchcraft ingenelele kubo i-first empire ye-witches ye-witchcraft ngumuntu omnyama ogama lakhe linguNimrod engumuntu oqala owaba nobukumkani obuthathetheka. Saqala ke sona ngomuntu omnyama. Ngikho then wathuthi esaziba leli satha samulala anisoze nive history echaza lesona ngomhlobo. Wabona uThixo sizoyibetha indasi letwana wakhetha ke ngoku phaya kulandu kaShem wakhetha uAbraham sevana waziyeka zonke izinto wakhetha indlu enqa kaAbraham wathi ndizokwenza ngayo umlumiso. Waziyeka zonke izinhlaka zakhonza ngendlela zazo othina nezinhlaka sevana kamnyamazo abakaJafet Europeans zayo abakaham ama-Afrika ayeba wakhatha uSirayeli eShwa ndizokwenza isibonelo ngaye. Yamlandela uSirayeli athi mamelana ngoliphi uThixo wenza abapristi yangena lento kubo yangena bakhona abapristi bakhe wathinta uThixo wathi malenze abanye wafaka i-judges abakhweli bakhe. Wangena lo mfowesifo abantu abakhweli bangabuya wathi yazama kanjani manje yakusokolisa manje thiba kwathi ngifuna holiness ifaka lesithi yayo yathi amenzani ikhili ngokumkani wafaka ukumkani wafaka umoya wakhe. Wangena lo mfowesifo ezikumkani zakhala uThixo bathi lo mfowethu mfonjeni lo thiba kwathi ngimthini umdiyazama yadingeka lesona angalena ngakathi uThixo wathi maka ndifake umoya wami emntwini wamisa abaprofeti kulapho abantu baphazama wesi yamleka lanto nge-false prophets ezizikhona namhlanje. Yana abaprofeti bayo be-magics yanee-divinators zayo ezizikhoyo kwemthethayo.
service. Mother, I'm telling you something. Jesus. What is the judges, one girl, 30 king, one girl, other prophet, one girl, Mother and Dad, Mastini, NdinguThixo uyise ulizwi owayekhona wasekuqaleni. Ulizwi lo akakabizwa oba ngumoya engcwele ngumoya kaThixo. Abantu zasenazo ubizwe nini uba ngumoya engcwele? Akaqalanga umoya oyingcwele waziwa njengomoya engcwele. Ubethwa ngumoya kaThixo. Uyesu introduced the Holy Spirit. Who called the Father? Who called the Son? Who is? That was empty. But now empty. I'm going. I got it. My nigga. Oh, I'm not now I'm going to have tomorrow. Now, so I tell them how they must each other. Thousands of let's go. No show. John chapter 3. John chapter 3, verse 16. Kuba wenjenje uthi ukulithanda kwakhe ihaba uthe wancama ukusigcina futhi unyana wakhe ekuphela umzekelo ukuze bonke abakholwayo bangatshabalali kodwa babe nobunye obunabo. Seba not wondering why we are struggling. Then I'm going to say that we are often fast. However fast, not fast. But I don't need to teach you. I think this one is the first question. Well, we're fast. If you do that, cause never for the one. I think it was most of them. Joseph akayazi sex kama nimesema tu but wafunga ejoshiwe lo abe bakuhlela la empty because isolo sasa kwakudla phi empty wafunga uJoseph akakuhlela ethe engadlanga phi empty seba universal process yokudla yenzwa nako ke ngoba emitha uYesu I'm not doing the father of my own views. Okay. Evangelist, wangathi umithizwe ngqo sebani. Kwawenzela ntoni? Usathana bazalwane. Into eyimbewu yomuntu. Iyaqoba ingaboyisa usathana kungekagazi. Wamoyisa izimali umuntu esolweni. Then after pretending,
wayengayiboni into uYesu uthini usefa. Because wenziwa wasenyameni ngathi madilisi yonke into solosha lapho yonke into lapho kuyo esenzeka sekungabikho sono umuntu aza kuba kuso after evukile angasusazi uYesu kulezono shame njengoba ningabantu akuyena ngokwesi ayinokusewa yamanje akukho nesinye isono uYesu angathestwanga ngaso. God foresaw in the word kuzokhona abantu abaloluhlobo kwe-generation nalento zitabani dala yona ingathintsha nje idala yabona kusakhona izibona ezingazazi Yesu president sazaziwa baba. So uYesu was indulged. In fact uSathane akukho ndlela yasono ezobakhona emhlabeni angazange uThixo wamnikela uYesu masenzeke kuye eso sono sebaleko wamlinga wagqiba abantu uYesu nganamini kuphalala igazi sebalo kwakuhlanjwa lonke uhlobo lesono umuntu angangena kulo alikhankanye bebasaba ndilande mbona le ndaba yesono enzima kukhona abantu abathi bangcwele abanasono ayikho kodwa imagine kuzana abaProtestant sangena isono iJudges sangena isono abakunkani sangena isono abaprofeti sangena isono sinandele nguYesu sonke. Akakabikho umuntu ongamelana namandla esono ngawakhe amandla ingelilo igazi lenkosi uYesu. Bazalwana akekho umuntu wenyama negazi ongamelana namandla esono ngawakhe amandla. Ngikhala ngiyazi yintoni uTata John Wesley yintoni abangaba uJohn Wesley uThixo ambeke kwihila ephezulu bangcwele mna andixoki ndiye ndamboniswa uYesu uhymn number 81 kakade ngalombona lothi zulu yesihlakalo zulu yesimanga ezasomhlaba yesibhakabhaka bangcwele ndamboniswa uYesu egcwele esibhakabhaka bazimjonga sebala mamina kuthiwa le zulu yesimanga ngokathi unyana owathi owaza ebantwini uzothi kubasindisa amayakhe wabona uluntu lonke luwe esonweni imiphefumulo yonke ihleli elishweni wasikwa yimfesane waphakathela kuye lonke ihlazo lethu sibethwa apho uJobe. Okokuqala kandohlala phansi izintofana ndicela namhlanje wonke umuntu omanethanda uza xa ehlambulula omanethanda uza the power of the blood of Jesus Christ amamele mna indoda endiqiniseke ngayo eyachilekelwayo nge-power of the blood of Christ ngutata umfundisi uJohn Wesley noma bangamlandeli abaninzi kodwa uJohn Wesley amboniswa ndimboniswa uJohn Wesley uThixo
bekhoshene kanje izathatha bekhoshene kanje amagabana ushona ngokubheka kaoba noma wafuthi yabona bethe imujona white car no black car wathuthi pho elela abantu bamabandla omabili babuyisele ubungcwele kuDikutheni bazalwane ngoku ngizonithenga lento yegazi likaYesu amaKristu awena revelation manje ngithi ukuba isatanist kwenzekile yathuka uNtuthuka yafika enalomlilo yona ukuthi mandishumele nalomlilo bazwele uma ngabe isatanist kwenzekile yajuluka kubantu abanomlilo but ayakwazi ukwenza xa iphinda kwelakana ayisakwazi ukungena niyandiva because nobody knows aniyazi lento kune relationship yomlilo negazi likaYesu kufuneka isatanist ukuze yamkele kwelakana kunephuli yegazi labantu njengoba khona ingozi ningaziba ingozi zenza ingozi njengoba ubanyaka abazisiye there's too much accidents lathi unyaka ono6 usathana uyawubanga uwenza unyaka we-bloodshed as you can see in January abaphele nyanga ayilogazi why kudingeka igazi othimo bakele prophesy kwenuka amandla egazi likaYesu ngoku bayabetheka kufuneka kufe abantu abaningi bayogesha ngabo nitimba ezingozi zenziwe ntoni kwenyukele amandla egazi likaYesu bayabetheka kwelekana ngokwenyuka komlilo wegazi likaYesu then the only thing abenzayo kuba babethe kwalapha ukuthi babulale abantu abangakholwayo so that igazi labantu abangakholwayo liyokwenza umlambo ukwenzela owabo xa ithe wahlangana nababanqana nalomlilo xa esiya kubo ufika beyingozi nalomlilo therefore igazi labantu kufuneka isatanist elithunyelwe libandla letextbook yafika yakwazi ukusebenza akekho umuntu othandayo obezelwe kulekala abuye senjalo xa iphinda kulekala uyaseyinemakhi yegazi likaJesu unyanzela uba makayodluliswa emlanjeni or edamini the pool of the blood of humankind so that udeshwe nepower angaweli aye kubo esenalomlilo that's why this year nibona kushwa kakhulu bafa ngenxa yalento ndinza nini lebantu balengaboniyo yenze ingozi lento akukufa kungaka eSouth Africa is because amaKristu awakajhilekelwa ngamandla egazi likaYesu therefore ama-Satanists athi masikhawulezise igazi so that lento yabo bayisitshisa sibe nemphuli sibe nemilambo yethu kunamatanga amagazi adlula xa ethe wabo wafukela ngomlilo wethu adlula amatanga egazi so that udeshwe lento yethu ingafiki kubo because ingozi lento yona into ethuthimo manje nifundise inkonzo ye-repentance yothixo i-purpose yokuthi nifundise inhlambuluko sifuna kusebenza igazi likaYesu
umsebenzi. But basuka abantu bangahlambululi. Basuka abantu bahlale esonweni. Uthimothy ndinezela nali igazi lami sihlambululeni ngamaxesha onke. Inhliziyo isazela, your conscience isithi ndinesono. Sulibazisa hlambulula kwangelo xesha. I'm telling you, ama-Satanists, our-politics, ama-devil worshipper, ama-antichrist, le message yanamhlanje soza ifuna. Ingathi message yebona lebhala inathanyana nje na uwethela. Nifika mangena wethi message ikaya na wethi wesenza ngespirit nathi ngiyafuna ukwazi kodwa ngingelanto ngingamandla. Ndijiwe ngabo Thixo ngathisile. Uthixo manje ngezi khamnceda abantu boyisono. Okungcwele bayithi ngokuhamba ngeShayini isase ibene ngakho. Diyanisho from call of heaven. Seven. After this song, seven. Kwinkundla zaseSupreme Court akuthatha. Uyaphila April 14. Saludlaka zokusathana. Ukufumaneka kwenkona yesono ethile akuphelelanga apho. Asomambekile ngoqala ubuKristu. You appeal. Yisebenzise any court of heaven bazalwane. Phambi court of heaven sisebenza isiphetho legazi. Nawubona weyela esonweni weyela ubazokhupha and makathi ngokwenza kenze manje ziwukele kwesona. Go to the court of heaven. Go and appeal. Kanjani uyaphaya lamadoda mathathu advocate no judge bala uthethiswe umzekelo akukho nizwi endigxeba ngayo uSathane njenge elithi ngommunity of mankind kodwa lo wayekela yakho wona lo akazela xolo kuwe lo akazange gazi lalungapha ijona ukuthi uYesu seyitumile awaphoqa akakwazi ukuthola ukuphila nini akuthi uYesu alulayo cha asiniki thina uYesu i-opportunity yokusithethelela ngamanxeba akuye umthola asibethela mina. Can disebenzise i-court of heaven. Njengoba iBhayibheli ithi uSathane uhlala esimangalela, masingahlali simangalela because usimangalela ngesazela. Akusekho Sathane oyakuthixo as he used to do. UThixo wafaka umoya apha kuthi owenza ntoni isazela. Simangalelwa zisazela zethu. Immediately isazela sikuxelelwa awenza kakuhle balalela phi egazini. Uyandipha namadoda nizawuphelisa isono ngomesono andithi nezisono isono sithile impela zakathixo. Umsindo isono umoya kawakulena sisono umqumo sisono. So akukho kungathongoni kodwa sebenzisani igazi likaYesu. Bazalwana hlalani nisihlambulula. Akukho ubuvele entweni enenyama legazi ingekahlambuluko. Bakuthi kodwa manje ushona lo yini nathi
no uthi kaloku badilisa mntanam akunceda ntoni kuba awubanika iintshumayelo ezinkulu mamelani kusiphele kaloku ndiyabuza baphendule uthixo mandilisa mntanam utsho uthi kwaba uthixo ukuba ndibanike izinto ezinkulu uphinde usathana ababethe ngezi zinto ezinkulu babe bengenayo ibhesi ndithenge namhlanje banike ibhesi bathi beziva into ezinkulu xa zibalekisa ngusathana babe besazi uba usathana woyisu sinegazi likayesu athe noba usifaywe ikhona yesono sihanjululwa uthixo ngokuhlala sivuna isono aze xa sizivuma isono asihlabe ngegazi lonyana wakhe the moment sihlanjwa siba nenkazimulo singakwazi ukujongwa emkhathini xapheza usathana soze andikrohise ngesono andidalelwanga bona mna andidalelwanga sono mna ndidalelwe ukuweshipha uthixo ukumshumayela ukumweshipha ngoku ndiphefeke ndenzelana to worship God, to worship the God, the gospel sikhona andoyini sono siyavana madoda andoyini kona andifuni sono andibonele sono andithandi sono kodwa sono asiliphuzi ndisengumntu ndinenyama negazi but andisoyiki kuba mna kaloku ndimlagele yoyiswayo sisono abapriestele ii-judges iinkukana abaprofeti nenyama negazi andohlukanga kubo phatha umahluko wami nawe New Testament yenzelwe inceba ndibabalwe angabi nasono sikhona ngangumntu ongenasono sikhona futhi umthola athi ngoba hayiwe ndimfumane ndonile apha esakima ndimfumane kwilithi repentance ngoku phume esonweni ozothi kumthola andikwasefishi mna andifuna abantu bengandizogemetana ndilixela le nto nam ndiphila ngayo qha i-repentance ukuze ilincede hlale mthandazweni siyabona bazalwane bam bazalwane bam andifuni babathi uthixo ukhetho wathisa benempulo ezininzi abantu zenabo bethini bejima bejimempilo ngezinzi abanye bafika ezibhezulu abathatha ingathi babanempilo enjalo bathanda uthi uthetha naye unamatheza amakhulu ziqala zephile uthethe ngantona mshaya akhomba yabona andifuni ibe ngathi kunento especial untando mathisa etika sonke isono siyayithintela insebenzo kaThixo umsebenzi wakho yilwa isono lokuba sipenetrate sibuse ukungena uzongena because sona uthini uqina lebonga uqina
iza kuba mnandi special. Uthixo uthi lo mphosisi unjini wayibe nguye kanye oliboniswa ezi zinto zilekela nam ndinemvakalelo ntonje ndincedwa sisitshilelo somthandazo negazi lenkosi yethu. Othandayo apha kuni ke angandilinganisa. Ndizawubona pha kuni ke ukuba uthixo ukhetha ubuso babantu obandibiza ubenza right, wena angabenzeli right, uhlambulula nento ilapha emhlambulukweni. No, uyifuna inkana apha wena uthi hayi, don't worry about the church next door. Don't worry about the church next door. Apha eCashboot uyifuna inkani inkonzo yokuhlala sizihlambulula ukuzihlale ekungcweleni. Can you worship him just one song? Just one song. I want to worship. Lord, are worthy to be praised. Lord, are worthy to be praised. Lord, are worthy to be praised. You deserve. Lord, are worthy. Singana kumoya kako. Lord, are worthy. Masiphume siyokhanda sikumoya. Lord, are worthy. Sikumoya wayizona.
I believe never know umuntu will and here again the teacher of God. Sebasa ngoze mangwele suka sathandaza inkonzo ngoku yongiphethe seba ngenani kwingozi iqole umzimba. Njengoba sikala uwet seba Jabaskan waiting. Nikolay Namasavan is then from tomorrow. Unani Umo Elani Umo so that as how you only Sanasa depend. I don't know where we're going to need but Sanu can accomplish so many money for them. Uthixo eshintsha intshumayelo nje uyazi bathi fasting njengoba uthixo eshintsha la ntshumayelo prophecy uyazi bathi fasting sesiba nokusatha nalegazi bathi fasting yamqala akazi bakujika alo fasting ngathi ayichaza lethi ndichaza ukuba usathane yena makalincane le fasting because ndingashumayela ngegazi lika Yesu nditwina lentshumayelo kwangalo phinde ayibe le ntshumayelo yegazi lika Yesu ebonisa the power of sin nokungabi namandla kwaso uSathane uthomela abantu ngesono ayiphe into elibasisana iministry yomntu ngaphandle kwesono neba iministry zethu sikude abe kushunyalwa kakuhle ngesono kudeliveriswa abantu ngesono abantu benikwa i-revelation ngesono ngekukeyo lephila abantu babuyele emva abantu because iba ngazisono sadalelwa thina kwi-top of heaven. We thank God, you never created me for sin. This is the person who caused me to sin. Oh God, oh Baba, nasi sana, simama bani, uweze kusoma simama. Akakwazi sana nokumvula lapha. Eveko es don't clean your mind into sin. One thing on your yako, ihlani nabana lesolweni, ngekwazi uku-operate in your ministry. Okay. Nizwa abashumela bathi saluwa isona. Safela. No, man. I'm sure you man. Man, na andikhuthazi kuba boniwe kuba kunekazi hantu na akwenzekile watriplisha wathini I hate sin. But I hate sin because sin is there. Sin is strong. Strong. Now everybody is strong. I'm doing the tanas. I'm not going to say that I'm not going to Tata wait. Only Tata said,
you are the prophet what he shouting. Yes, shout what you want to know. Ingabe ndibona wena akufuni bacacisela ngesono ukuze sibamule fasting badlule esonweni bafuna umoya oyingcwele oyini tata mabaphume ebhaptizini namhlanje Thixo ndiyathandaza ngale ntshumayelo. Let them be baptized in the name of Jesus through the power of the Holy Spirit. Thixo ubungcwele abukho ubungcwele isono singa-exposwanga. Ndiexposa isono Thixo ukuze ubuyisele kuthi ubungcwele. Ndishumayela inyaniso Thixo eyohlukanisa umuntu nesono. Ndishumayela inyaniso eyohlukanisa umuntu nesono. Umuntu ngapha isono ngaphaya, umuntu ngapha isono ngaphaya. Ngenxa yegazi likaYesu isono ngaphaya, umuntu ngaphaya. Thixo usihlambe sonke ndiyaqina. Akukho nomnye Thixo wami ongamhlambanga ngeli gazi. Ngena ke Thixo ngokwezinhliziyweni. Ngena kwinhliziyo zabo kengoku kuba imizimba yabo incleved. Asisabalelwa kuso nasiphina isono uSathana abebajonge ngaso aba ngabegazi likaYesu. Kodwa Thixo sebenza ke ngoku inhliziyo zabo nazo zihlanjwe zityulwe ngeli gazi ukuze baprofetha bashumayele inyaniso bashumayele baweshiphe abanquli bengoma babonge ababongayo ngenxa yenhliziyo Thixo ezisafodi. Hey, khona Thixo sisetheatres sisetheatre bazalwane bazalwane sisetheatre kusenyezwa thina inhliziyo zethu yabangwena sisetheatre ketana sisetheatre bazalwane ziyasenyezwa inhliziyo zethu sisetheatre bazalwane sisetheatre amoya. Hey, ziyasenyezwa. There is searching. Hey, uzova kamnandi. There is a master operation into your heart. Yenzwa uphinde ngomoya wakho ngaphakathi kwethu. Awuzifana nzonto uzawulibala abantu ayikucaphulisa. Nemisindo iyaphelela nyibilini, amathuku ayenyibilini, igossips ziyenyibilini. Kungeniswa inhliziyo kamoya kukhusha inhliziyo yelitye. Yes, what is the
isandla sikaThixo angasiphelisi umuntu silungisa inhliziyo inesiphathi irusi lo wabanatha bathini yo banatha abantu uThixo tonight wabanatha abantu bakhe uThixo inhliziyo zabo yaziforoba amakhala ehlabathi ayaphela yo bafumthemba ngegoma ndibona usombhalo obhale John ndibona abamanye abazonto ndibona usombhalo obhale John into one's heart ndibona usombhalo obhale John and lo mntu uyazazi uzapha lo mntu engukuphela but lo ndibona umbhalo othi John kulonto sifana nalo mntu obese engukuphele ngani lo ndibona indatha before azapha ndibona inhliziyo yakhe ibuhlungu khalazini but kubhala joy in that heart yisishiso uma ngicela akaphakama sabantu ngithatha sekulo bawufuna khona ukubonisa rawo kamashika lipopo koshika pata utamushika indlela omile othandwa ngayo uThixo usesesibele esikamama ukuthandwa kwakho uThixo omile akuqalanga kuba ukhonze phezulu uthandwe uThixo uniwele awafana newele oliwele nayo ungabuza uThixo ngokudidina kwakho kwenze kanjani ningamawele uwena uliwele but uvele ube ne-distance engaka kwewele lakho kanti ayilothando likaThixo awukhethwanga kuba kolile uqolile esibeke kwezinamamama xana ningena nobhuti wakho womuntu kodwa namhlanje uThixo ndibona inceba ndibona ukukhumbuleka ndibona kulibala uThixo zonke izinto awuzivisa kabuhlungu ngazo ndibona inceba khona uThixo zonke izihleko zakho zonke iziphezulu zakho ndibona bhala umbhalo omtsha othi well done my son Thixo sebenza ngathi eqala naledoda Thixo sebenza ngaye ngathi eqala for your glory Gebezela lo msebenzi oqala usukiswa wena Thixo wedwa in the name of Jesus amen.